Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channelnya Pak Bambang S dan saya Ripul, dan sebelah saya bapak saya. Oke teman-teman, kita malam ini mau najur. Kita mau cari ikan lele. Oke teman-teman, sekarang ikuti terus video saya menajur. Oke, insya Allah kalau dapat kita mau bakar. Oke teman-teman, kita ngitung dulu ini kayunya. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 teman-teman, 7 tajur. Tapi belum dipasang talinya. Belum dipasang tali. Kita mau masang talinya. Nah tuh. Ikan. Teman-teman, kita mau masang di sini. Ini sponnya. Gimana ya? Itu teman-teman sponnya. Oke teman-teman, kita masang yang ketiga nih. Oke teman-teman, sekarang saya mau masang. Bismillah. Bismillah, semoga dapat. Udah teman-teman. Oke teman-teman, kita masang yang keempat nih. Oke. Oke, yang keempat, yang kelimanya bapak masang. Itu bapak lagi masang tuh. Itu spotnya. Tanya tinggal itu. Nyangkut. Ahai. Kalau nak punya besau enggak pun. Kau. Cacak pak. Oh dicacak. Oke mantap. Oke teman-teman, ini yang terakhir. Nih. Oh belum ya, masih ada satu lagi. Ada satu lagi teman-teman. Suara apa itu ya? Hah? Suara apa itu? Hah? Nah teman-teman, ada suara burung. Nah, burung apa tuh pak? Hah? Kodok? Burung teman-teman, ada burung hantunya. Ini lokasinya. Hah? Nggak tahu, nggak kelihatan. Kita lihat. Nah, dengar itu teman-teman. Nah, sekarang mau pulang teman-teman. Nah, saya malam ini tuh nggak berdua aja sama bapak saya, ditemani sama kakak saya. Ini abang saya. Oke,
kita mau pulang dulu, kita mau jalan ke motor. Oke, mantap spotnya. Mantap. Mana? Udah teman-teman, kita mau pulang dulu. Kemungkinan dalam waktu sejam 2 jam ya. Ya benar kan? Ya. Mau diulang lagi? Sejam. Ya, sejam ya. Nah, 1 jam kita ulang lagi. Sekarang kita mau pulang. Oke teman-teman. Nih lagi muterin motor. Yuk, lanjut. Kita pulang dulu. Kita pulang dulu ya teman-teman. Ikuti terus video kami sampai kami. Kurang eh. Oke teman-teman, Bapak nggak ikut karena ini masih pagi. Karena saya tidak tidur di pondok Bapak, saya tidur di pondok Kakak. Oke, jadi saya sendiri aja yang ngulang tajur. Yuk ikuti terus. Ini kan lain aja. Terakhir weh. Terakhir. Terus. Waduh. Ini ada ikan apa enggak sih parutnya? Ini kayaknya dapat nih. Angkut teman-teman. Waduh teman-teman, dapat umpan saja. Yuk. Kak umpan apa yang kak? Ikan. Oke teman-teman, tajur yang kita pasang malam tadi ada yang udah habis umpannya, mungkin nggak kena kan, yang lainnya emang nggak dimakan teman-teman. Jadi mungkin belum rezekinya, kemungkinan kita masih tetap makan sayur teman-teman hari ini. Yuk, saya sama kakak mau masak sayur aja di pondok, ikuti saya. Berangkat. Ayo boleh balik. Oke teman-teman, hari ini kita nggak dapat. Nih saya lagi di pondok Bapak.
Nah itulah teman-teman, kalau bikin ya kita nggak dapat, jadi dapat nggak dapat tetap saya upload teman-teman, karena itulah kegiatan saya. Nggak dapat ya udah saya upload. Ya itu bapak itu teman-teman. Najur nggak dapat, jadi kita makan, ubah yang lain, sayur sawi. Apa dia kotor ya? Udah dicuci deh. Nah ini teman-teman sawi. Oke. Di belakang ini. Banyak gawin. Sudah terbagi-bagi mereka lah sudah banyak tadi. Mati itu angin. Lama-lama langit saben aku mau sama teh. Ya, tapi jadi hisap. Letak pintu kamu tuh di situ di situ. Kita laku tuh ini bisa. Ada laku. Itu salah tuh mana salah kita. Alhamdulillah teman-teman, makan sudah selesai. Saya ini nggak di pondok bapak teman-teman, saya di pondok kakak. Nah makanya saya nggak di tempat pondok bapak, di sini tuh. Nah disinilah tempat saya ngupload video teman-teman ya, di sini. Nah di pondok inilah saya ngupload video. Karena di sini tempatnya ada sinyal. Kakak kemarin bikin pondok ini cari sinyal dulu, cari tempat sinyal yang agak lumayan banyak. Ini teman-teman. Nah ke pondok bapak itu sekitar 5 menit. Nah ini jalannya, ini jalan ke pondok bapak itu, tuh kan jalan ke sana.